á sérstakan frambóðstátt Gjallarhorsins þar sem við tökum púlsin á frambjóðundum í prókjöri sjálfstæðisflokksins Reykjavík. Ég heiti Magnús Ben og með mér Birta Karen. Viðmælandur okkar þessu sinni Guðlaugur Þór sem sækist þetta í fyrsta seti. Vertu hjartanlega velkominn. Takk. Hello, getur sagt okkur svona að byrja að segja okkur aðeins svona frá þér? Hvað þú hefur verið að gera svona síðustu ár og hvort þú hafa verið í unglega pólitíkinni eða eitthvað svoleiðis? Já, ég hérna... Ég, þegar ég var í unglega pólitíkinni þá voru nú aðeins áberandi því að formaði sús það var 10.000 manns í hreyfingunni og ég kom nú að því að endurvekja og stofna 13 félög í sögur um landið við vorum kallað gallabuxna gengið við þá eins og nú tókum okkur ekki mjög alvarlega og illa gengt lindamál að okkur varst skeinsalegt og gott að halda að vera bæði með stjórnmál og skemmtun Það færi bara ágætlega saman. Þannig að ég var formaður félags sjálfstæðismanna í Borgarnes og Akureyri. Því miður á sama tíma og hún Peta, vinkona mín, að fyrsta skynsin kom hérna í Valhöll að þegar hún heyrði mig nefna nafni mitt og nafnúmeri þá öskráninu herbyggi, þetta þessi helvítis farandformaður? Já, það var víst ekkit löglegt að vera formaður í tveim félagum í einu. En mjög fast þetta svo gaman og sé hvað félög voru það? Það var félög að sjálfstæðismenni Borgarnesi og Akureyri sko. Ég semst þarna endurvakti með vinum mínum þarna góðu fólki í Borgarnesi vorið og svo fór ég hausti og náði ekki alveg að halda aðalfundi og fannst vísa ágætt að vera formaður í tveim sko. Og hérna var hvað sem formaður fyrir norðan og svo fekk ég þessa móttökur hjá Petu en það skal tekið fram að eftir þetta samtal bara þá byrjaði mjög góð vinskapur sem er búið að halda síðan en þetta var ógleymalegt og hérna það var ekki bara það við værum í unglega starfni hér heldur voru við líka mikið á alþjóðvettvangi og ég var í stjórnbæði alþjóðsamtaka og Evrópusamtaka þá voru náttúrulega miklir umbreytingatímar þá var þarna játtjaldi að falla og þá var bara fólk um þess aldrei fyrsta skipta að kynnast frelsi, mannréttindum, lýðræði Og við vorum mjög mikið að starfa með þessu fólki og líka fólki í Vestur-Európu og vorum til dæmis bara að safna á þeim tíma ljósirnavélum og ritvélum og öðru slíku til að senda austur til þess að hjálpa þeim. Og þetta voru miklir ógleymalegi tímar sem maður hefur bara, sem maður nýtist manni afskaplega vel og ég lít alltaf á mig bara sem þarna súsara í gallabuxum. Ég bara einhvern veginn bara fastur það sko og mér þótti vænt um þetta viðurnefni. Því að við lögum alltaf áhersla það og ég gert alltaf mér stúma að fá bara allin og við erum, þegar flokkur heiti stjætt með stjætt og það þýðir stjætt með stjætt og það er líka í unglega hreifingunni eins og annars staðar og við heldum þá stærsta sústing sem haldi var hérna í Selfossi og Hveragerði, það var yfir 400 mann sem að mætti á það, mikil kostningaþing. Og það við létum mikið fyrir okkur fara og vorum ekki síst að gagnrýna okkar eigin flokk og forystuflokksins því að það er alltaf eitt af því sem út sjálfstæðarflokk verður að gera, það er að halda okkur á tánum og láta vita að það sé fylgst með því að það sé verið að fara eftir þeim hugmyndum og hugsunum sem að við stofnum en að flokk til að koma í framkvæmd til þess að leikurinn gerður og ef menn gleyma því þá er að fara að gera eitthvað Þú varst í borgarstjórnum þegar ekki, varst með heilmiklar einslega þessi, hefur þú lengi í pólitíkinni, hvenær fórstu í borgarstjórnum og svo inn á þing og... Já, ég fór sko, ég var í svo fyrst var ég aðeins í bæjarmálinu í Borgarnesi, ég var að bæjarfulltrúi þar í 4 ár, fyrst ég var að bæjarfulltrúi og fórum að er í umhverfisnefnd og satt í skipulagsnefndinni og síðan fór ég, með frá þessu var ég líka í sús fyrst ritari svo varaformaður og síðan formaður, lengst af öllum formaður sús og en síðan fór ég í borgarstjórnina 98 og var þar til 2006 en far síðan á kostn og þing 2003 ég á bæði á þingi og í borgarstjórnina á sama tíma þannig nokkur ár Það eru svolítið kreðandi Já, hvernig fór stela því? Ég fannst það fyrir svo létt sko Það var á þeim tíma að þá varst alltaf í annari vinnu með að vera borgarfulltrúi sem mér varst nú líka gott og ég var meðal annars að stýra útvarstöðum og að vinna í lífeyrissjóðamálum og ýmislegt annað. Þannig að þá hætti ég bara því og var þessum tveim störfum. Ég hef alltaf litið svo á að þing með Reykjavíkur eiga að gæta hagsmuna Reykvinga. Ég bara frá fyrsta degi hef ég tekið upp hagsmuna Reykvinga á þingi
til dæmis samgöngumál og ég maður því tók upp í sérstakum þá er bara heillega skammaði fyrir að taka upp samgöngumál reyking bara, það er ekki bara þingmaður og tala samgöngumál reyking og ég bara, já, ég er þingmaður reykinga ég má það og á að gera það og þannig að og mjög gott að fá þennan bakgrunn líka inn í á þingið það er gott að vera búin að vinna þeim megin frá af því að þetta er tengt hvort sem okkur líka betur vera og það er eitt af því sem náttúrulega kom okkur í erfiðleika núna að það eru það hvað já, hreinlega eru við bara með borgarstjórnum er þetta sem er ekki gæta hagsmunir Reykvíkinga og ég meir mjög minnistætt og þið getið setið að minna að sjá 16. desember hérna 2019 nei, hérna 2016 þá var þarna það var einhvern tjenni desember þá var að forsið morgublasi, þá var ég að vekja athygli á því ég sem var að formaður í fjárlaganefnd af því að það lítið nú ekki degja við mislæg gattamóti slíkt en ég hugsaði bara ok, það ljóta að það var að sammála göngubrýr og hjólabrýr þannig að ég fekk það sannhætt að meira hluta við hefum að setja nokkur undir miljónir í göngu hjólabrýr í Reykjavík svo kemur bara vegagerðin á fund og segir bara, heyrðu þið getur verið með miljard að skipta einhver máli þannig að borgarstjórnar meira hluti leifir þetta ekki og maður bara skilur þetta ekki sko. Og við sem að þurfum að keira og ég þurfti að keira núna í tvo áratugi þannig að sko, hérna vestur í bæ úr útkverfi að það að hafa hérna gönguljós sem að bara stoppa alla umferð stoppa þúsundi bíla eitt kemur ítir og takka þannig að það gagnast engum það bara eigur mengun og gera það verkum að það er erfið að komast á milli stað og það að fá að því ég mjög fylgjandi hjólreiðum og þú veist öllum samgöngumótum ég menn sem gengi vinna, það er helst til átt en að hjóla er skemmtild úr útkverunum að það er óskiljan að þú sýttum borgstunum meðlutar sem vilji bara ekki fá fjármenni til að gera þessa hluti það er veist aðeins þetta er alveg rétt sem þú segir, þetta er alltaf óalega sérstaklega í bílan alltaf menga mest eða taka stað og eins og segir maður oft lendir ein manna skýta á þetta hleypur það kannski yfir og svo stoppa maður, engin að lappa já, þetta er bara og maður myndi ætla það, þetta var ekkert forgangsmál nú er þannig öll sveitafélög er alltaf keppa við fjármunni úr ríkissjóðu til þess að fara í samgöngubætur hjá sér, nema Reykjavíkurborg eða þessi meirihluti þar að segja þetta er okkar borgarfulltrúar algjörlega réttir línu hvað þetta var það en þarna og annað en þetta er auðvitað óskiljanlegt þetta færi okkur rauninni bara að spurningu tvö af hverju ætti hérna ungt fólk að kjósa vegna þess að ég er búin að berjast fyrir sömu hugmyndum og hugsunum frá ég byrjaði í stjórnmálum ég gekk í flokkinn út af þeim hugmyndum og hugsunum sem við stöndum fyrir og ég barist fyrir okkur hvern einasta dag síðan og það sem er betra við mig núna heldur var áður að ég er með meiri reynslu og það er auðveldara fyrir mig að koma þessu hlutum í framkvæmd vegna sem maður lærir á leiðinni en og eins og ég sagði áðan ég lít bara alltaf á mig ég hef ekkert breyst í grundvallatriðum kannski einu en hrukka samt ekkert því að tala um sko, ekkert því að tala um og kannski aðeins fleiri kíló en ekkert því að tala um aftur en annars er þetta er ég að berjast fyrir nákvæmlega sömu hlutum og ég trúi því að þannig vegna okkur best og svo sannarlega ungu fólki og þessna á ungt fólk sem aðrir að kjósa mig Já, þetta var bara frábært sagan en hvað er svona þitt svona helsta baráttumál? Fyrir mér er þetta svona, ég vil að Ísland sé þannig að það eigi allir tækifæri og bara át á frísinu sínum eigin fórsönd og einhver kynna að segja, er þetta ekki klísja? Nei, þetta er ekki klísja, þetta er kjarni máls og við eigum að hugsa það þannig alltaf erum augum því, hvernig getum við búið hér til þjóðfélag og þetta er þetta stóru hluta svona, við getum alltaf gert betur þannig að fólk sem að til dæmis stettur ekki alveg inn í sama kassa eins og gert er á fyrir að það eigi möguleika að njóta sér og ég líti á þetta sem þarna bara svona kjarnan í stefnu sjálfstæðarflokksins það er frelsið og stjætt með stjætt að og þetta snýr að, svo sannlega mörgum málum þetta snýr að því að því og í grunnir þannig við erum í samkeppni mungt fólk og þið til dæmis meðal annars vegna þess að sjálfstæðismenn gengu undan gerði hérna hluti, þá eru þeim með miklu fleiri tækifæri heldur en við sem að vorum á ykkar aldri fyrir einhverju síðan og til dæmis ástæðan fyrir því að ég er að lagt svo mikla ásla halda varstuðu með S-samningin það er meðalega annars vegna þess að ég vil að þið geti áfram farið ná í Evrópu, þið geti farið á hana, unnið og notið þessar réttinda í öðru löndu, það eru stórkostlega forréttindi og við erum í samkeppni um unga fólkið
og það er gott, það er frábært að unga fólki hafi þessi tækifæri, við erum bara að sjá til þess að það sé best að vera hér, þannig engin fari hérna vegna þess að menntakerfi ekki nógu gott, vegna þess að húsnæði þarna, það er ekki hægt að eignast húsnæði eða heilbrigðiskerfi ekki nógu gott, því að allt þarf að vera í lagi þú fær til þess engana því að við erum líka að fá gott fólk annars staðar að og við fáum þau ekki ef að þessi hlutur ekki lagi sama og þetta tengist umhverfismál við viljum bara vera best í heimi þegar kemur umhverfismál við erum með 90-80% af okkar orkum endur nýjaleir sem er stórkostlega gæfa og það eru sjálfstæðismenn sem að stóðu fyrir því sem er ekki sjálfsagt fyrir 100 ára síðan að hita veituvæða og það var engin annar að gera út um heim hér eins og höfuðborgarsvæðinu síðan hefur gert út um allan 9 af hverjum 10 húsum í Íslandi er hitað með heitu vatni ef það væri gert út um allan heim þá væri engin loftslagsvandi stærsta hitaveita í heimi er í Kína hún er ekki lengur hér á höfuðborgarsvæðinu og þá eru íslenski og kínverski aðilar sem gerðu það bara minkun á losunni í þessari einu borg er eins og öll losun á Íslandi og ég sé bara fyrir mér svo mörg tækifæri fyrir okkur íslendinga en við verðum náttúrulega nýta þau og þessi ég held að við sem ég vanda með að við erum með heima tilbúna hindranir hér eru tækifærin við eigum að geta gert það enn betur heldur núna en svo búum við til heima tilbúna hindranir og þar er ríkið oftast sökudólkur og þannig að verkefni núna eru þau að því það er ekki, við erum ekkit ein sem ætlum að ná okkur hratt út úr COVID við erum ekkit ein sem ætlum að ná verðmætasköpun og þessi það er allir í því þannig að við þurfum að vera best í því, því að, og þá skapast mestu verðmæti því það eru bara einstaklingarnir og fyrirtækin sem skapa verðmæti við stjórnmálum við gerum það ekki við getum skapað umhverfi en við verðum að sjá til þess að einstaklingarnir og fyrirtækin sérstaklega litlu fyrirtækin að þau hafi tækifæri til athafna við viljum hafa eftirlit ekki nokkur spurning en þannig að það verður að vera skilvirkt það á ekki vera þannig að það fyrir mestu tími hjá fyrirtækjum í að eiga við slíka stofnanir og við eigum dæmi þess, við sjáum til dæmis núna eins og með að það gengi vel eins og bara núna þá heyrir maður á fólki að fjármálaeftirlit eftir að voru í Seðlabankann sem er að vera eins og fjármálaeftirlit annars staðar, það er að leiðbeina en maður líti ekki á sig bara sem einhvern refsanda og ég geti haldið áfram því að það er að svo ofsalega mörg að taka, stóra einstaka málega bara þetta það er, við erum bara mjög lánsum að búa á Íslandi við búum í réttindi sem minnuliti jarðabúa býr við og ástæðan fyrir því að ég hef verið að tala fyrir margréttindum á alþjóðavettvangi og það hefur skipt máli hér á komið manneskjur kom þarna stúlka frá Sádi-Arabíu sem þakkaði mér persónlega þakkaði þjóðinni hérna í réttunum frá Filippseyjum sem að er að þakka Íslandi fyrir að hafa sýnt hugrekki að taka upp málefni þeirra á mannréttindaráðinu í mannréttindaráðinu því aðrir þorðu ekki og þetta er allt saman hvað er þetta allt saman sem ég er að segja þetta er bara hugmyndir og hugsjónir okkar og við þurfum að koma þeim í framkvæmd ef við komum þeim í framkvæmd þá vegna okkur vel Já, mér finnst líka svolítið áhugavert þú nefndir eins og umhverfismálina mér finnst það orðið alltaf mikið þannig að vinstri kannski flokkarnir hafa svolítið eignað sér sem umræða en ég er alltaf náð því máli að við séum með bestu lausnirnar og við eigum að vera meira áberandi í hérna umhverfismálum og það er kannski eitthvað sem við ungu fólki þurfum kannski að veita ykkur stjórnmálumönnum aðeins meira aðhald og setja þessi mál á dagskrá þannig að minnst alveg frábort og fjallir þau Það er með margir frambjóðundur Já ég, Því finnir greina frá mér þegar ég var á ykkar aldrei þess að ég tala með umhverfismálum stærsta hagsmunum á íslensku þjóðarinnar og á hverju við erum matvæla þjóð og svo náttúrulega við ferðamanna þjóð líka og umhverfismálum í ólagi þá seljum við ekki matvælinn háverði og við seljum svo sannarlega ekki Ísland sem góðan áfangastað fyrir utan náttúrulega bara lífsgæðin sem félast í þessu og aftur stærstu skrefin sem var tekin í umhverfismálum á Íslandi hafa verið gerð undir forystu sjálfstæðismanna. Ég held að þetta sé eins og einn málaflokkur einhvern veginn að vinstrumenn einhvern veginn ryðjast inn í þetta sko og þá einhvern veginn hrökklust í svona umræðinni því að við erum með lausnirnar þegar kemur umhverfismálum og þetta á nákvæmlega sama við í umhverfismálum eins og allstaðar annars staðar og sjálfstæðisflokkurinn hefur þegar sko sagan skoðuð bara staðið fyrir stærstu skrefunum þegar kemur að umhverfismál á Íslandi og við alltaf að vera á tánum hvað það var þar og vera fremstir og meðli jafningi Já, þetta er bara mjög flott og svolítið svona sömmar aðeins upp fyrir hverju þú stendur þá fyrir bara hraðaspurningar til að svona aðeins kynna spytur hver er Guðlaugur Þór og já, ja, þá byrjuðu bara fyrsta með hvað íslenska liði heldur
í bara fótbolta, körfubolta, handbolta bara. Ég er heiðursvosti Fjölnis. Og ert alltaf Fjölnis maður, já. Já, ég er náttúrulega varð það ekki, sko. Nei. Ég, hérna, eða sko fyrir mig, ég var í stjórn knattspyrnudeildar Vals. Þegar ég var bara krakki í Borganes, já, þá hérna, þá, þetta var í Skallagrím, en svo héldum en annarkvort með Val og Fram og ég var með Val. Og svo bjó ég Árbænum og þá var ég koni Fylki. Ég heyrði einhvern tímann, þannig að einhvern mann sér, heyrðu ég hérna hlustaði í tveim útastáttum, getur þetta passa? Mér fannst þú bara að segja að þú heldir með þarna Fjölni, Skallagrím, Fylki og Val. Og ég sagði þetta var ekki tveir þættir, þetta var einn þáttur. En auðvitað er þannig að, og ég sko líta á þannig, og þetta var tilvíðunni alltaf, ekki tilvíðunni, ég vildi alltaf flytja í Grafvoginn. Og þú náttúrulega ert, börnin eru í félaginu og samfélagi, það er sko, það, mér finnst mikilvægast að fólk bara starfi í íþróttafélaginu og styðji við íþróttafélaginu. Því þau gefa svo ofsalega mikið að það að fá að taka þátt í íþróttum er alveg frábært, sérstaklega ef félaginu eru þannig að þau eru með sko fjölbreytt úrval, því það er engin eins, það er ekki allir sem geta vilja verið í fótbolta og bara frábært þegar er valkosti. En síðan er þetta bara ósanlega skemmtilegu vettnóki þegar maður þeim megin að maður er með krakkarna sína í íþróttum að hitta kynnast foreldrunum og síðan náttúrulega maður sér maður mörg félög eru með þessi þorrablót og þessa skemmtarnar slíkt sem að gerir bara viðkomandi hverfi og samfélag miklu betra. Þetta er bara mjög flott og það bara hárrétt sko. Hvað er að fyrsta sem gerir þú vaknaður á morgnana? Ég er rosalega sifjar á morgnana sko og hérna ég er náttúrulega bara að drösla mér á fætur sko, vakna við svo oft alveg ótrúlega snemma svona með hvernig ég var að upplæði því ég var mjög mikill bíamaður en svo þegar börni komið þá einhvern veginn þú getur ekkit staðið því þetta snýst nú í allt um það að koma sér út með mána og annarkvort að ganga Vogin eða að fara geldingan þessi undir hamarinn það er svona almenna reglan og það er algjörlega frábært. Já, við nú þekkjum það fyrst að við vorum alltaf með á hundadögunum í Grafvoginni. Já, ég lappa Vogin mikið, það er mjög skemmtileg. Hún er alveg æðisleg og hérna, og það er, þetta er eitt sem að ég er svona, við byrja fólk að hugsa. Sko, og við erum verið í húsaskiptum, það komið fólk frá Ameríku með börnin sín og þegar svo gott er að útlendingarna segja frá upplifun sinni, þetta eru svo mikið gæði. Og það eru gæði í Reykjavíkuborg að það sé sko stutt í náttúruna og það sé opinsvæði og við höfum passa yfirlega það ekki. Þannig að það getur vel verið að þessi eitthvað öðru í öðrulöndum, já það er það, en það er ekki endilega gott og maður myndi sakna þess að maður hefði ekki aðganga þessu svæði og það er ekki þá aftur tekið því að þú fer ekki að rífa einhverjar fastegnir til að búa til opinsvæði. Þetta er æðislegt og við höfum að nýta þetta enn betur í stað fyrir að reyna að skemma þetta. En í hvaða menntaskóla varstu? Menntaskólum á Akureyri. Já, ok, frábært. Og hver er drauma ríkistjórnin? Bara Sjálfstæðisflokkurinn. Já. Og nú er svolítið svona senasta spurningin þess að hvort þú ná að toppa formanni. Hvað tekur í bekk? Ég bara sef á bekk. Ég bara þarf maður að svara öllu þessum spurningum. Nei. Það er orðið, ég er ekkert að toppa formann í þessu. Það er alltaf mjög langt síðan ég var að rembast í bekk. Ég var komin yfir 100. Það er nú mjög góður árangur. Já, það var fínt sko, en það er orðið mjög langt síðan. Þannig að ég er ekkert alveg sjálfgjöð, ég myndi svona henda því upp þarna ef að ég færi það á morgun. En það er eins og gott að stunda liftingar, en mestu tími þegar kemur að hreyfingu, að það er með Mána. Hann verður að fá sína hreyfingu, það er forgangur og maður hreyfir sig aðeins í liðinni. Svo er líka spurning af hvort það ætti meira að vera með þetta hlutfell sko á þyngd af því að náttúrulega betur svolítið stór að það kannski er með þetta bekkfæra svona við hlutfellin sko. Já, ég held að sem ég guðmund. Er þetta ekki bara lift, þannig að tek ég ekki meira en hann per capita? Það mætti segja það svolítið sko, það mætti orða það svolítið. Já, mjög sterkar en hann per capita. Og ég skilja það bara eftir. Já, endur við svolítið, það er bara takkjalega fyrir komuna og við viljum minna hlustendur á að prófkjöri er 4. og 5. júní og það kosa fjölmörgur stöðum er í gegn en utankjörfundur atkvæðagreiðsla er hafin og fyrir fram alla verka daga frá 10-4 í Valhöll. Takkjalega fyrir komuna og bara gangið vel. Takk að ykkur, takk að þú eru með ykkur.